Nyob zoo na cov phooj ywg no, kuv qhia nej hais tias nej cov nyiaj ntawm nws yog nim no qhov daj daj no na, cov nyiaj no nws ntau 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 nej yuav muab ua cas, yog tau coj mus paub mus xis qhab no qhov no. Nej nyaj nyaj xwb yog nej los qhov no, los ntawm qhov transfer qhov no yog qhov liab liab no, nws twb muaj ne, taw los qhov no, los ntawm qhov V, yog V, nws sau tias VB option no, koj tib tiv qhov no nws yuav tawm los no yom. Nws tawm nws muaj ob qho qhov no, nws muaj qhov no thiab qhov hauv qab ces nej mus reset password no. Ok, ces nej mus tso nej lub npe rau qhov no na, tso lub npe qhov no, ces mus submit hauv no na, mus submit qhov no ces nws yuav link tuaj tom nej tus email os. Nws tuaj tom nej tus email ces nej mam li mus, nws kom nej mus reset nej tus password tom nej tus email na, nej pawj los ces nws tawm los ib yam li qhov no. Nws tawm los no ces nej taab tag ces yeej muaj qhov login ces nws mus Facebook ib yam login ib yam li nej qhov no tiam sis nej yuav tau pauv password pab mas ntawd na, ok. Pauv password na. Ces thaum koj pauv tag ces koj los qhov no koj click qhov no yom, ces nws tawm los no na. Mus qhov no, mus ntawm qhov no, xws mus tias los nws nyob pus kab tib yam no yom. Los nyob pus kab tib no. Los nyob pus kab tib yam qhov no, koj tsuas los qhov no, qhov tias VB option no yom, option no koj tib click qhov no, koj los qhov no, koj click qhov no yom. Ne, ces nws yuav tawm los ne, cov xim qhab nyob qhov no yom. Ces xws mus tias kuv pab mus lub moos no, lub moos no yog 1950 dollar. Ces koj mus click rau qhov no yom, tib click qhov no na. Click qhov no nws yuav tawm los ne, nws tawm los li no yom. Tawm no koj mus rau nws kom koj toj cov qhab tham no, nws kom koj toj qhab tham no. Ib npuaj peb nws tawm plaub yom, koj ntaus plaub rau, koj enter na, ces nws yuav khiav li no los. Ok, ces thaum ntawd koj nyob hauv no, koj nyob hauv lab npum no koj mus saib ntawm qhov my profile no yom, profile no nws pom los no. Ne, kuv cov xim qhab kuv pab mus kuv yuav tau ib yam, kuv cov nyiaj na tshuav 1660 tshuav npaum no yom. Ces koj kuj saib koj cov nyiaj koj yuav mus yuav xim qhab koj muaj nyiaj ntau cas yeej tau na. Ces nws yuav mus nce qhab ne rau qhov no. Ne, tag kis no kuv yog 1.86 xwb tiam sis mas kuv nce 2 dollar, 2 dollar vim tias kuv pem paub mus xim qhab tod kuv yuav xim qhab ces kuv cov qhab ne nws yuav nce rau qhov no, nce rau qhov financial, financial nws yuav tsum nce qhov no. Ces yog nej mus paub mus tod nws yuav tsum nce muaj percent los rau qhov no, nej mus paub mus cov xim qhab tod nws yuav, ces nws yuav nce los qhov no na. Tus twg tsis nkag siab los hu tuaj rau kuv, kuv los tau na, ho sau ntawv rau kuv, kuv mam qhia nej laib. Qhov no puas tau kuv kom ib tug phooj ywg nws paub nws qhia tias nws kuj tsis kam qhia kuv los ces kuv kuj los saib me ntsis tias lawv hais lus txawv txawv xwb tiam sis mas kuv kuj nkag siab hais tias nws tsis nyuaj rau nej yom. Nws nyaj nyaj xwb nws tsis nyuaj na. Nws zoo li ntawd xwb. Ces nws zoo li no xwb, ces cov no kuv li tshuav 57, 57 qhab ne, 57 dollar xwb. Cov no tshuav 57 xwb qhab ne. Rau qhov kuv li yog peb ob phav tawm kuv muab coj mus paub mus xim qhab tod tag. Ces nws nce li ntawd, nws yuav laib qhab ne li ntawd, koj mus paub mus tod nws yuav los tod, los qhov no yom, nce los rau yus cov no. Tag kis no kuv li ib, peb mus yuav xim qhab, paub mus xim qhab tod, ces nyiaj kuj nce thiab. Rov qab los qhia tiag na, thaum nej mus txog qhov nws muaj qhov transfer muaj dab tsi no, es txhob mus, mus qab liab liab qab hauv no yom. Ces mus reset password no yog koj tseem tsis tau, koj tseem tsis tau mus na. Reset password ces, reset password no nws tawm los yam no ne. Koj mus ntaus koj lub npe no rau, ntaus kom thwj yam koj lub npe no, Ntawm no los tau na. Ntau thwb yam koj lub npe no los ib yam kuv li Xias Koob no. Xias Koob no los tau, ho tsis ntaus no no los koj ntaus txawv zog tau, kuv twb ntaus txawv thiab rau qhov kuv ntaus ib yam nws tsis laib ne, nws tsis hoo hab no yog kuv thiaj muab nws no ua tshiab. Koj reset, reset ces koj nws tawm los no koj tso npe no, koj tso npe ib yam kuv ne Xias Koob no, tso npe no ces mus submit. Mus submit ces nws xa rau tom password, nws xa rau tom koj tus email es thaum koj loo thab npias saum no. Thaum koj loo thab npias qhov no nws xa email rau ntawd, ces koj mus pawj ntawd ces koj los reset, koj los reset koj tus password ces koj tso koj lub npe thiab ntawd rau ces nws laib, nws laib xwb. Ces koj mus pawj los ces nws yuav zoo ib yam li no, nws nyob profile no. Ces koj mus saib xim qhab nws yeej muaj nyob no. Xim qhab no, xus mus tias kuv yuav qhov no, tiam sis qhov no mas nws kim kim, koj answer qhov no xwb. Yim, yim no yom, koj los click qhov no, ces nws twb link hauv qab hauv tias nws tab tom mus hoob qhov tom qhov no nws tsis mus hoob qhov tom lab npau mas VB data, nws hais ntawd yom, nws tab tom nws hais ntawd. Ces koj phob mus li no ces koj kuj laib qhab nen hauv los nws laib percent hauv los. Koj saib yam li no, nws twb qhia koj 3,000, yus tsis nyiaj tsis txog ces tsis laib, qhov no koj cov nyiaj pab mus tau yam pheej yig xwb. No ces koj tua, koj tua, koj tua, ces nws rov qab mus nyob rau ib yam qhov no xwb. Li no xwb tsis nyuaj.